Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zobinottún hótom gorí féler, Allah duniyaittún issó nafut gorí féler. Zenosaid háiye, zenosaid buli ói kerar aiccé. Ek ek aiti aiti Amerika zin niki dase, Yahudi Nasarani endilla dase, oinno oinno but fuziya mullukottú foijjonto Rohingyare zenosaid en hoiyóre dase awaz fúinno de asé. Aziya zenosaid gorí féledde koum íbare basaibólla uggúa dase Rohingyar fua. Híba ze decót óibok, íbar zormo óilde, íbar dase zonom doiya óiye de Arkainna. Héndilla uggúa Rohingyar fuare, aziya Rohingyalla dase sina lagai di, jan lagai di oró. Kafer loi lorai goredde ze niki dase musolmanorore sorai goijje, musolmanorore dase zenosaid goijje, musolmanorore zena zulum goijje. Hítarar loi mukabela goredde onorattú sóijjo no óiyo, manúic íbare elaji dabai foóñsai diba tok, asla ostoro foóñsai diba tok. Onora manúic íba, onorar decor maze musolman etebare dase elajolla nizor jisimore basai kafer loi mukabela goríbolla, biyaramottú cefa faibolla, musolmanor decót ai elaj goríbolla goille de, e manúiccúare hon hísafe bonti goilla? Ibálla hon hísafe kes kúlor? Passport kes ziyán niki asé, onorar tora botora héndilla dase, onora ekkale dase, Pakistan, Bangladec zongol dottor maze onorar komandar ókkol, onorar jeneral ókkol, onorar sáb ókkol, e Rohingyar fedor bútore zai, Rohingyar decor bútore zai, fostoro fail fanlan. Onorar dec azad óiye ar onorar decor maze onora wafes aigila goi fanlan. Héçe honó Bormare lagai diyóre, Bormar mullukot maze militari hókumotore héndilla dase gosái dil de, newai hókumotore dóriyóre héndilla newai hókumote fostoro dil de no fanlan, Rohingyaye dil de fanlan fostoro, tuáñrar báinde dil de fanlan. Onora aziya dase Rohingyar ze acá borosa loiyóre ekkeda moidan kúille de, moidan házai de, nobir torikare ektiyari goijje de, Arkanor jihadore fólaiye de, Arkanor jihador talim de de, endilla uggúa komandar kaidore tuáñra dase, mani dase, bonti goilla de, onora hodi banai felaila de, átot hora mari dase, kut hañsarit tulot de. Ekkánor fise ekkán kes bazai diyóre dase, Rohingyar acá borosare hótom gorí felot de. Onorar muntu dase, cánti dase, Allah subhanahu wa taalattú insaf fúrai giyé buli buijjó, adalot fúrai giyé buli kiyal goijjó niki, ó Bangladeci báiyain? Bormar Thailandot busal giyé de onora fúinno to. Bondaye gorí no faille, Allar arcottún aiyé de íbare de onora sóli no faribá azab. Onorattún ekkená gorí yad gorón accíl fallan. Allah taalar azabor maze hodún nuksan ó de. Onora dase 90 tuánor dase, 94, 91 tuánor yad gorón accíl fallan. Maincór guccí foijjonto hótom gorí felai faijje de íba Allah no ne? Allah kader kudurot wala no ne? Allattú insaf adala asé de no ne, ó báiyain? Ó Bangladecor báiyain, ó Daktor Yunus sáb. One to murubbi manúic, háliya binna hoboror bácinda óiba. Aziya keñsa keñsa musolman ókkolore, e Mok koum dase, oin fuzoiya koum dase, sera oin fuzoiya koum, but fuzoiya koum. E Mok koume dase, Bangladec onor zuban diyan parbotto elaka asé, Cottogram. Iyanor zuban, iyanor maincór zuban, onor zubanot endilla fallan. One dase parbotto elakare dase Mok mulluk banaibar. Héndilla Arkanore milaiyóre ekkeda dec banaibar kiyal goredde, manúic inore bol diyo fán no ne? Ó Daktor Yunus sáb. Tui aziya Arkanor ziba niki dase Rohingyar freedom fighter, ibare hótom gorí felaibolla ze cesta wal óiyo, onottú hé takot asé né? Onottú hé takot asé né? Onore saladde uggúa takot ola asmanot asé fallan. Onore saladde zibáye okto loi hána der, zaga sehétore aram rakér, onor háyatore Allaye dase bórfur mani dase onor háyator mazé cánti der, onor mootor girós, héndilla uggwá malek asé fállan. Onottú dase mani moksód yían bafanan no óiye de né. Aziya uggwá héndilla Ruáingar uggwá, Ruáingar president hoileyó sóiyi, Ruáingar baf hoileyó sóiyi. Aziya Ruáinga búi dhoóñr hárittún dase murar bútottún san san maa bóinain ókkol uggwá beçáin sára, beçáin hótom gorí félaiyé de tarár, beçáin sára sáda beçiyain zol fáçi fáçi aiyé de, hodún zená zulum háiye Allaye zane. Hodúggún mosiyot hoctho gorí oró dase, aziya Bangladecór fíçor uore zama gorer de, Bangladecór maa bóinain mani dase aramor sáte, cántir sáte zindigi guzarer de, éçe ocánti dibolla nizor dec, nizor gór bari félai oró hítarare éçe foóñsai foredde, onottú maásus noódde né? Ó Dhaktor Yunus sáb, onottú murubbi manúic, onottú ekkíni gorí baf ón accíl toó, one dase añára Ruáingar zuban ola bái toó, one dase añára Ruáingar zubanoré buzó toó, onottú ekkána gorí foramoccó soón accíl toó, Ruáinga iín dase holák Abu Ammaroré saádde, hozone dase Abu Ammaror ducmoni gorédde, onottú niti falda hoóde yían de tákon accíl fállan, mizan hoóde yían tákon accíl fállan. Aziya endilla uggwá lidaroré one ki buli dase mone átot hora lagai dase, kut hásarit tuli manúic íbare mani dag ola, kes ola banai oró dase, aziya Bangladecór ziyólor bútore foóñsaibolla cesta gorór. Dhaktor Yunus sáb, ahéri mani dase ziyán acá borosa asé, ahéri acá borosa Ruáingar hótom gorí félaibar ziyán rasta loiyó. Walekin Ruáingattún eddin ekkeda endilla rasta bonibó, Dhaktor Yunus sáb. Ziyán Arkan hoiyóre destrik asé, Arkan buli hoiyóre ziyán ehón Bangladec destrik asé, hom az hom Ruáingar hók Ruáinga no faileyó, kafer ókkole Arkanot dawa goríyoré dase musolman ókkolore cókosto dibo de, héçe bútore musolman ókkol cókosto faibo de, iínor zimmadari adde. Arkan hoóde yíanor bútore zedin musolman cókosto faibo, iínor zimmadari dase monottú Allar hásé dase iínor hísab kitab óibo. Iínor zimmadari one boniba, ó Dhaktor Yunus sáb, one murubbi manúic. Ana mani dase Ruáingar torfóttu one uggwá president Bangladecór. Bangladecór president ói onor 18-19 kuthi abadire dase, mani 18-19 kuthi abadir dase zimmadari loiyóre onore Allah subhanahu wa taala raham korom loiyóre president banaiyé de. Endilla uggwá president 40 lak koum ódode iín tó musolman fállan. E musolman iínore one kanuni etebare, duniyabi etebare dase, duniyai lo etebare dase, one modot gorí no failleyó, zar maa bafore zulum goijjé te mukabela gorédde yían kiyá onottú sóijjo no óiyo? One Mok koumor ki bal hári faijjó? Bangladecór uore din bodin dase Bangladecór mani nojuwan fuare keñsa rani há felaiyé de Bangladecór hókumot, endilla Bangladecór militari wagaira asé de ekkena mulluk Mogor balot hári no failla. Ó Bangladecór báiyain, zinda manúic keñsa rani há felaiyé de Mok koume musolman decór bútore. Kessú gorí no failla de no né? Aziya Bormar militari koume homotto onorár bodhar faraiyóre onorár nuksan gorí zargói de kessú gorí no faródde no né? Yá zar maa bóinaindor bodola te loibolla goille de, héndilla uggwá far zoimme de. Abu Ammarore hótom gorí felaile hono, Abu Ammarore ziyól mari felaile hono, jomaat íba hótom óibo de, Alekinore hótom gorí faribá de héndilla tor no. Onorá Bangladec hókumot, héndilla Bormar hókumot, héndilla sára duniyair fitibir hókumot beggín milileyó, ze tará Allalla buli lami zagói, hétara more de yíanore no dhorato. Zendilla Folostinor mosolla onora muntu rakó, zendilla Afganistánor mosolla onora muntu rakó, zar hókore te zodi cúti no de de óito gile, duk di faribá, hári loi no faribá. Duk di faribá, cánti no faibá. Endilla kanun. Onottún de asé bafon accíl to, supar takot ola, bitu pawar ola. Héndilla hoón mulluke de asé, Afganistánore de asé, nuksán goríbar fotót accíl. Aziya tarár nuksán taráttu háiyoró Afganistánore cúti di baáre zaga foijjé. Héndilla kuwot ola, cókti takot ola Pakistan, Bangladecóre, mani Bangali koumore de asé, risuwai gorí, nainsafi goríyoró, tora botora goríyoró de asé, hár buli hoiyóre onoráttu niyotot góli, onorár koume duk fadde hétalla. Aziya Indiyattu modot loo bála, yá duniyaittú modot loo bála, onorár maa boinaindor hún diyoró, loo diyoró, onorár azadire onorá feçai loiyó de no né. Endilla uggúa Ruáingga koum, 40 lak abadi ola koum, ettór ekkeda destrik Arkan, yiánor bútore, tarár hókor bútore tará táibolla sail de. Aziya Mog Borma miliyóre de asé, tarár hókottú marum gorai félai de. 18 kuthi, 19 kuthi abadir modot de asé, tarár hañsé no foóñse de no né. Tarár modot Allattú loiyóre tará, Allar modot loiyóre tará zobinot tará de asé mukabela gorédde. Onorár zobinot aiyóre elac goittó aiccé de. Onorár ehsáni eddúra, ó Bangladecór báiyain, Bangladecór alem ókkol, muftí ókkol, onorá lidar ókkol, Bangladecór zonogon báiyain ókkol, foicá ola báiyain ókkol, demak ola báiyain ókkol, onoráre Allah taala zimmadari diyé de, endilla zimmadar báiyain ókkol. 18 19 kuthi abadir de asé zimmadar báiyain ókkol. Onoráttun ekkána gorí de asé masus gorón accíl. Ruáingar fua, Ruáingar zobinot, onorár zobinot no góli, Ruáingar zobinot táiyoró, Ruáingar maa boinor bodola lodde, mukabela gorédde, kafer maredde, kafer loi mukabela gorédde. Onorá musolman óiyoró sóijjo no boniyoró de asé, Ruáingar de asé, zibá komandar Ataullah sáfore de asé, onorá bondi goijjó de, 800 100 manúic zin bondi goijjó. Onorá 800 100 manúic ín bon gorí rakíle, Ruáingar hók loiya fúrai zaibói, yían kéyal goijjó de no né yá. Onorár mani de asé niyotor mazé héndilla, onorá de asé Mog bagi kainsu kare, héndilla tumi naingoré, bador bonot mazé bilding loiyóre zindigi guzara baiyó de, aziya ho bosór baade de asé Arkanor bútore zaiyóre, onorár decór nesiniti ola Bangali Mog, héndilla Indiyar nesiniti ola Bangali Mog, héndilla Nepalor nesiniti ola Bangali Mog, íne de asé Nepali Mog, ínore de asé Arkanor bútore joma banaiyóre musolmanore zunusaid gorédde. Musolman dec óiyoró Bangladec sai táikko fallan, onoráttu no militari accíl fallan. Onoráttu militari no accíl? Onoráttu, onorár decór mazé sab musolman 18 kuthi asé de, ér bútore morotfuain no accíl? Onorá modot gorí faijjó né? Onorá doriyat mazé sirim mazor holla báca goríyoró de asé, báca de Ruáingare. Onorá Arkanor bútore dohól di faijjó né, kodom mari faijjó né? Yiánottu ekkeda musolman, mani de asé, kantri accíl de ekkeda zobin. Aziya British hókumote de asé, Mogore di félaiye buli, Bormare di félaiye buli, aziya onorá musolmanore siri félaiye de, Islam báiyaindore siri félaiye de, Islam ínore tuáñra Mog buli buijjó de, onoráre Allah taala hísabe kitab no loibo? Onorá aró de asé Bangladecór 18 kuthi báiyainde de asé, 19 kuthi báiyainde, din bodin musolmanor jozba loiyóre horotal goródde, héndilla awaz tulódde Folostin, Folostin buli hoi. Onor górot mazé onor maye duk far, onor boine duk far, one talottó boinolla hanódde. Onor decóttu aró héndilla onor musolman dec de asé aró doccán félai zaiyóre onottú engori sokór fani foredde. Onor góror bútore maye adde boine duk fadde. One híkka kiyal no diyóre uikká guzorodde, one Islam dawa gorodde. One dase fet furani ezahar goródde duniyair mazé Bangladecór sáf báiyaindóre hoó zadde. Onorá Allar hañsé banoti goródde né náki dase sóiyi Islam de yián sabut goródde ekkená gorí Bangladecór sáf báiyain beggúnore ektebar, beggúnore dase aros gorá zar. Onorá 18 kuthi, 19 kuthi abadi ola ekkena mulluk ói, aziya Folostin ol Israil loiyóre mukabela soledde yíanot mazé onoráttu harani boddac nuaiyédde, onorá dase zol tulódde. Onorár góror bútore Rohingya 40 lákore dase furai maredde, adde hísai maredde. Onoráttu fet furani nuaiyédde, ítara musolman noó de né? Náki ítarar íba kolma alauk de? Ó Dhaktor Yunus sáb, hás gorí onor insáf Allaye goríbou, mani baharhal Allah taalaye mouka dewa. Zalem ókkolore duniyait zalemi goitté mone hoilé Allaye somo gorí de, gor, tottú hoddúr gorí faros mor bondare. Walekin eddin somo aibó, ó Bangladeci báiyain, Allah taalar azab, Allah taalar dase dibo de mosiyot, iínottú dase bason nái, moron baade. Mori baade yó ocántit. Onoráre Allaye héçe hísab kitab goríbou. Onorár dhákottu musolman decór, kafer mullukor mazé musolman hodún accíl falla Rohingya, híinore zulum zena gorédde, kotol gorédde, duniyaittú nissó nafut gorí feledde. Tuáñra 18 kuthi Bangladecót sai accíla falla musolman nam morore. Tuáñra yó to kolma ola fallan, ítara yó to kolma ola fallan, tuáñrattú yíanor hóbor accíl fallan, en hoi Allah nodóribo? Wallah billah tallah dóribo yá. Ó Bangladeci báiyain, onorá ezzonó basi nofaribá. Onorá beggúnottú hók bone, zendilla Arkainnottú hók boinne, jihad, kafer loi mukabela gorá, héndilla 18 kuthi abadi, 19 kuthi abadi, ziín Rohingya kolma foróiya, Bangladeci báiyain, ziíne kolma foróiya asó. Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummoti dawa gorí asó, Allar bonda dawa gorí asó, onorá beggúnor hók boinne Arkanor jihad. Onorár boro boro mufti, mufti azim ókkol, mufti ókkole onorá dase yían dec forok ói giyé ói, hítaralla añáráttu mata noforer, en zodi fotowa dedde óito gile, Allah taala kudurut, kudurut wala Allah, zibáttu hékmot asé, zibáttu dase alomel gaib zane, zibáttun mani dase sára fitibire mani zendilla híbar moksod loiyóre sala, héndilla motafek híbaye dóribo dottor mazé onorár decór mufti ókkole ziíne niki nizor mani dase decóre sóoli, nizor decór cánti tuwai, dhakor musolman duk fadde morok goi en hoiyóre fotowa dedde alem ókkol, tuáñra yó basi nofaribá. Tuáñra yó basi nofaribá. Arkanor ek ek sokor aka, Arkanor maa boinaindor ek ek sokor fura, ek ek musibot ókkol, ek ek Allaré dedde foiras ókkol. Onorá 18 kuthi, 19 kuthi abadi ziín Bangladecór kolma dawa goróiya báiyain asó, onorár uore hók bonibo, incállah. Onoráre akéri, akéri dase, onorár hásé dase hóbor zana diya zar. Añárar hók asé, musolman báiyain hísafe onoráre zanai donnan. Añára duk fair, añára dase musibotot, añárar maa boinain basai nofarir, añárar din basai nofarir, añára illa kafer loi, añára loi mukabela soledde, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Illa añárar fozza toille Islam, kolma. Kolmalla buli de asé, añára jan basai nofarir de, ze kolmaye Allah de Allar nobire foricito goraiye, ze mani de asé Islam buli hoi nam aziya duniyair mazé añárare foóñsaiye. E Islamore basonnan añárar ham, mori zaigói faijjum de, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, yiánor naformani añára gorí nofaijjum. Ó Bangladecór báiyain, añára yó musolman. Añára yó musolman. Añára yó nobir ummot ókkol. Añára yó Allar bonda. Añára de asé bicí zulumot así añára. Onorá sai roiyó, walekin onorá sai táko. Añárar kaij zibá asé, añárar zimmadari zibáye adai gorér, Ruáingar maa boinaindor sokor faní zibáye fusíbolla sar, meérbani gorí onorá elas tolla bóli añár decót elas nái en goiyóro, ódode murar zoñlor bútore manúiccóre foóñsai do meérbani.